Renungan Harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, Renungan Harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan memberkati. Salam, selamat hari Minggu Madihita Sude, masuk maita di parminggota, tapahohom marwata, martangyang mahita di bagasar rohatabe. Amin. Marede mahita sian buku nomor 132 ayat sada roh saat ditolong. Raja di Sudena
hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di parbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Asimaroham diau ale Jehovah, ai targogo doau, maras doro aku dohot dagiku, alai angguau, tuho doau marhaporusan, ale Jehovah nikudo, hodo debataku, marguru tutangamu do akka parsoryaki, sai palua maau siat tangani akka musuku, do sian akka namangalotongi au, ale Jehovah, sai unang paurak au, ai hodo nahujou, sai palua mahau, marhite-hite hati gorammu. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata, amani saluhut para sirohaur. Nunga ditatapo hami bangsomon, aidang manjua ho mangaleon anakmu nasasadai, Tuhan Yesus Kristus tu tangan ni pardosa, asa tau nonna haleau dohot siak ni bagi, sahat rodiau na pinar silang. Saya tupai hami mariteite asini roham, asa margogo hami, jala marbenget ni roha, songon anak aholongan ni rohami dia kasih taonon. Asa marsangap goharmu dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus. Dohot ton di parbadia mar hite-hite ami. Amen. Tangion hamu mapati ni debata di hitam mingguon. Ima natar surat sian Roma 10 ayat sia. Ai malua maho molo di parhatopot pamangami Tuhan Yesusi. Uhud dia porsiai roham. Naung di pahehe debata ibanasian akanamate. Ima saatna atong rak mangido gogo mahita siat tuata debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami mangulaun nahumbar tupatini. Amin.
poti ma dosa tanah godangi di hadapan ni Tuhan debata. Ale Tuhan debata nabadia jalan abonar. Parasi jala partaluk ni roha jalan nabasar doho. Saya marpangulahi marohami dahami. Dibaheni saya sesama sudah dosa nami. Dang adong nau pangasau kami dukon asini roham. Hati goran napi natupani anak mudo nau pangasau kami tujolomo. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege mabaga-baga taringot Tuhan sesani dosata. Molo tung adong manang ise namar dosa. Adong do pangaudiata diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata. Alai dadaholat taringot tu dosata. Dohot do taringot tu dosa ni salut portibion. Hasangapo madi debata na dikicang. Amen. Tabege hatani debata nagabe turpuk epistel di minggu sadarion imana tarsurat sian pasalmen 30 sada ayat 8 sahak rodi sapulonom tajaha masa cara responsoria di ayat parpudi rap mahita majahasa. Sai marulup-ulup jala marlas niroa ma'ahu baen mida asini roham. Nati nata mu dangolhon. Namar binoto iho diaka hagogotan ni tondiki. Jalan ni dapat hon hau tutang ni musuh. Pada jojong bodoh aku di halam masuk. Asima roham diau ale Jehovah. Ai hagogotan duau. Pola dolatop mataku binain ni haar sahon.
maras dorawaku dohot dagiku. Ai nunga sude ngolungku di bahan hamarason. Soda dohot akad tanon hul di bahan anggu-anggu. Merus do gogokku di bahan dosaki. Jala dan mangalo beholi-holi. Jadi gabe parbilia duau maradopo sude aka alauku dohot ombar huhudul. Jala tarsonggo situ tudo aka dongaku magodang. Mar siding-siding bedo aka namar nida au di balian. Tunga-tunga ausia roha songon halak namate. Sobokon mengagar hamolongan nama. Ai sai hupa bege-bege do husip-usip ni torop halak. Hubiaran, humaliang, saya marluhut ido nasida martutupi ahu, membuat osaku do dipikiri nasida. Alai anggo bau, tuho do bau, maraposan, alai jahaoba, nikudo, hodo debataku. Marguru tu tangamu do aka parsoriake, saya palua maau sian tangan ni aka musuku, do sian aka namangalotingi au. Ima sahatna, martua do aka natumangion hatani debata, jala nau peotsa. Amen. Tahat tidak kamu porsiau tai songon nahina tidak koni dongata saha porsiaun di sandok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na sotu dosan na tuma palangi dota au porsia Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasada imana tidungoni si Maria na gabe-gabean sianton di parbadia Andora sohakuwa ido tuata na tumau na bernit di pangumunan silatus na mate tarpajal do ibana diaur pinarsila na tuat tubano turu na mula mangulu di hari patoluan na manai tu surgo lahudul tu siamu ni dibata Jehovah amanai pargugo na sohatu sima ibana pa imamula sogo tu tanon mangu mihala na mangulu au porsia badia jala adoksa dah huria nabadia huria topal ni ala Kristen akan nabadia do dia sasani dosa do dia taina mandu mulak mangulu so daging nyala nang mati do dia nguluan nasora sudah amin.
Dinding di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 20 Maret 2026. Partangyangan Keluarga Parhalado. Senin 30 Maret 2026, masuk pukul 10 walu, patu paunta do partangyangan Keluarga Parhalado, maringanan di ruang Timotius. Sude Parhalado dohot keluarga, asaro tu partangyangan sekaligus, patu-patonda do pangapulion tu keluarga Sintua Herianto Sinaga boru pangaribuan. Pandidion Nabadia. Ombar tuari parningotan hamamateni Tuhan Yesus dohot Jumat Agung. Pandidion Nabadia tudak danak patupa di hari Minggu tanggal 12 April 2026. Di parmingguan pukul 10 aka ruas nihuriata nanaing mamboan iana kona manjalo pandedian Nabadia asaro mendaftar dohot marguru di hari Jumat 10 April 2026 pukul 10.30 di ruang Timotius jala dibuan ma surat pengantar sian sintuawi kartu keluarga huria dohot fotokopi akte kelahiran danak. Ibadah malam passion, Ari Amamati dohot haheon. Ibadah malam passion sada dohot sahatu tolu, tapatupa di hari Selasa, Rabu, Kamis, ima di tanggal 21 Maret, sada dohot 2 April 2026, masuk pukul 10 sia WIB. Jumat tanggal 3 April 2026, ima pesta parningotan ni Ari Amamate Tuhan Yesus Kristus manang Jumat Agung, tapatu pado ibadah Jumat Agung jala aka jadwal boima dibereng di warta digital. Disudi jam ibadah tapatu pado ulau Nabadia kecuali pukul 10.04 wib ima ulau nahohom. Minggu tanggal 5 April 2026 pukul 4.30 di Patupado ibadah buah-buah ijuk manang Paskah subuh. Maringanan di gereja dohot tema Kristus bangkit membaharui kita. Sian 2 Korintus 5 ayat 10 pitu. Sude ruas nihuriata niundang asaro mandohoti acara buah-buah ijuk manang Paskah subuhi. Minggu tanggal 5 April 2026, ima parningotani Ari haheoni Tuhan Yesus Kristus manang Paskah. Parmingguan di patupas songon natar surat di tinti digital, jala minggu saderon ima parheheon ina. Parmingguan di hobasi ma aka ina, penerima tamu dohot kolektan. Senin tanggal 6 April 2026, masuk pukul 10 ima ari parningotan haheoni Tuhan Yesus Kristus paduahon. Tapat tupado ibadah pukul 10 mar bahasa Batak. Pelian tahun manang pelian bulan 2026. Ombar tu pelaksanaan program dohot anggaran tahun 2026 sumber pemasukan ni huriata imasian pelian tahun manang pelian bulan. Alani jalanunga mamasuhi minggu paupaton bulan Maret 2026 pinaboton tusude ruas nihuriata asa pasahaton pelian tahun manang bulanan na. Pelian tahun manang pelian bulan boy dipasahat langsung tu bendahara manang staf keuangan di kantor sekretariat AKBP Rawamangun. Manang ditransfer tu rekening huria manang dipasahat tu sintua wikna. Penerimaan pelian tahun manang pelian bulan tahun 2026 sahat tu sadarion boima dibereng di warta digital. Pengadaan bunga altar. Hombar tu haputusan rapat huria dohot sermon parhalalo taringot pengadaan bunga altar ibadah minggu. Diputuson pengadaan bunga altar dipasahat tu wik lau patu paon. Jadwal na diatur na sesuai daftar urutan wik na pinaboton sekretariat. Molo wik dang boy merangkai manang patupa bunga altar
boy di pasahat tu SPH dohot biaya Rp600.000. Jala boy ma ditransfer tu Elfrida Boru Simbolon. Kegiatan aksi bersih. Hombar tu perayaan Paskah 2026 Punguan Ama HKBP Rawamangun. Patupa kegiatan aksi bersih-bersih lingkungan gereja HKBP Rawamangun. Na pinatupa di hari Sabtu tanggal 4 April 2026 pukul 6 WIB. Saat selesai, inganan alaman lingkungan gereja HKBP Rawamangun. Pinangido sude ama HKBP Nihuriata asa ambil bagian di kegiatan ini. Unang lupa mambuan perlengkapan isarana, sapu lidi, cangkul, pengki, ember, dohot na asing, simpul kegiatan di patupado sarapan bersama. Titing naing marbagas, titing paduahon. Naing manjalo pasu-pasu parbagason ma Aditya Restu Febrian Sinaga, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Rawamangun Tegalan, anak ni Amata Warman, tubuh ni Inata Torsina Meliana Boru Sinambela, dohot Orwana, Febrianti Boru Panggabean, ruas ni HKBP Sola Gracia, Boru ni Amata Effendi Panggabean, tubuh ni Inata Mida Boru Banjarnahor. Pamasuk-masukan hari Sabtu tanggal 4 April 2026 pukul siawib di gereja HKBP Rawamangun. Buatana malam-masu nasida gabe parsarepion nadenggan di tonga-tongata tarlu mobi di joloni tuhata. Na monding. Na di hari Rabu tanggal 25 Maret 2026 nunga jumolo monding sahala ama hot uli manulang umur 67 tahun. Alamat Jalan Nanas nomor 25, RT Pitu, RW 10, Utan Kayu, Jakarta Timur, WIG, Utan Kayu, Kayu Manis. Kemudian di hari Kamis 26 Maret 2026 di TPU Pondok Kelapa, Jakarta Timur. Tuhat tanah mangalihon gogo dohot pangapulion di keluarga na tinadikon. Pelian dohot uduni buah-buah tak jahama di titing digital na pinaradi ni huriata. Di pasu-pasu debata ma aka barita masa, dohot ulaun aka sipatota bain sangap di guarna. Songonima titing di huriata minggu sadarion.
Bapa sonang marohata martangiang mahita. Dami ni di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiran munabi. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamuama namin ang dihita saluhut na horas madihita. Hata ni di bata na mamakulingi hita di minggu tasadarion ima di minggu palmarum. Tersurat mai di Filipi bidu 2 mamuka mai sian ayat 5 ro di ayat 10 sada. Filipi bidu 2 suratnya Apostol Paulus madapoton huria Filipi. Filipi 2 ayat 5 ro di ayat 10 sada. Songonom mahata ni debata natar surat di sia manginang tapai tiup ma di bagasa rohat tabe. Songon parohau ni Kristus Yesus ma parohau muna. Atik pe rupa ni debata di ibana. Dada songon na didobo dirajumi rohana. Tudos nai tu debata. Di rumari do dirina jala disolukon rupa ni hatuban. Gabe sumantu jolma do ibana jala rumang jolma dapot di ibana. Di patutoru do dirina nagabe pangoloi do ibana paima mate. Pola tung mate tersilang. Alanido di patibo debata ibana. Jala di basa-basahot tu ibana. Goar na sumurung asa nasa goar. Asa soba tu goar ni Yesus nasa ulu ni tot. Na di banua gijangi. Dohot na ditano, nang na ditoru ni tano. Jala asa nasa namar suara, marha topoton, Yesus Kristus do Tuhan, bahen hasangapon ni debata ama. Ima sahatna. Di hamuama namin ang dihita saluhut na adong do di sada luat sada keluarga naung leleng mardongan saripe. Ngaliling ngabalgay anak konna alay dakya merdelani. Jadi di sada tiki Roma matai do inatay beta merdelani mahita inna. Ala di huta-huta do nasida. Jadi lau mana sida merdalani tu sada inganan. Di bagasa perdalanan nai sahak mana sida tu pengen apa tong aborngin. Ngamak kulum. Wama molo pengen apa nga tong aborngin di humaliang dang boy berengon na manang ahape na masa di si. Masuk mana sida ijalo makuci isima ibana dohot yanak konna. Tongaborngin, arong ma ruar suara. Hira suara ni pese-pese manang dana. Wah inna. Saya makuling-kuling. Roma inat tahun. Pa, bereng jo. Bigijo. Ahadui inna. Roma amatai daung unggas dui. Madok. Burung manang pidong dui. Adaong. Dak nak don natangis. Dak nak nise. Ayah anak kota ngabel-gabel. Roma ala nasyak kuta-huta diripu bigu. Daong. Dak nak don natangis. Bigi majo. Indah. Ibigi. Adong mamusay suarai. Daong unggas doi inamat tahun. Daong dak nak don.
berdebat mana sida. Dung berdebat amat tahun amat tai kekeh di pendapat nama dok unggas inatai kekeh pendapat na di dana. Ahamai dok nama tai ujungna alanga berdebat satu tonga borngin menjelang subuh toe dana petahoi mudum ma hita mengalah dui bana. Dung manuguti hehe mana sida lau sarapan mak Roma pelayan hotel on Madok. Bapak ibu mau makan apa? Inna. Lontong kah? Lontong sayur? Atau nasi uduk? Atau bubur kacang ijo? Roma ina tahun Madok. Dia di hopa. Lontong sayur, nasi uduk, kacang ijo inna. Roma mat tahun. Madok lontong sayur mah. Ada mui lontong sayur di ho. Gerak satan nak. Kolesterol tinggi inna. Oh iya. Kamu makan apa inna? Isonggagi amat tahun. Ala salah lontong sayur, idokon mamuse nasi uduk. Angang udah uko, mangalang nasi uduk do beho. Pagi-pagi. Enak. Isong kaki yang matai. Toe. Yang satu salah, yang kedua salah. Dia do. Ahadu Allah ngomong. Tinggal satu lagi. Kacang hijau. Toi mak. Kacang hijau mah diau. Dang boy, asam urat. Serba salah. Akhirnya marhua 4 tahun. Toi mak. Manang AHP. Walang, nggak punya pendirian kau. Amanginang, idang taison, godang dok ngolutta sudah alani perdebatan. Perbedaan pendapat. Pertikiat taholan masalah boha. Mempertahankan keegoisan. Mempertahankan keinginan, mempertahankan pemikiran yang sendiri tanpa melihat realita. Karena kita tahu begitu paginya itu manogoti merdeleni mana sida dibereng madia do nama kulingi. HP adong do songon unggas manang burung na di Australia na marguar lirebrit burung alai ihurna gejang nabui maniru suara biang nabui maniru suara jolma ido na sai makuling-kuling dangan dong dak danak alai ke mainatai madok dak danak suang songoni nang si panganoni sudi do marpakorhon na denggan alai gabe hasisi gadoi mologo godang atong urang orai hamu kamatai ate amang lansia molomangan lokma dinikmati otik bicaboi dobe ate amang lansia eolo do disonggaki kan lianon salah, so di lianon salah, dipilitan salah, so dipilitan salah. Molo didok lomoniroha tidak punya pendirian. Firman Tuhan saat ini di dalam Minggu Palmarum, di mana kita dihantarkan kepada minggu terakhir sebelum kita memasuki malam Pasion.
malam penderitaan Tuhan Yesus. Ala hari Selasa unang lupa hita manginang. Selasa, Rabu, Kamis, marpasyo dohita. Jala Jumat, marjumat agung. Jala hari Minggu, marpaska. Ahado didok, marhite hata ni debata di Minggu sadarion. Diajari dohita di bagasan nguluta. Parrohau ni Kristusima adong di bagasan ngulum. Ala masa di tonga-tonga di Huria Filipi perdebatan tentang Kristus Yesus. Menurut mindset mereka, menurut ego mereka, Paulus mengatakan milikilah sebagaimana karakteristik Kristus Yesus dalam hidupmu. Parohauni Kristus itu naik adong di bagasan rohata. Contoh teladan dalam hidup orang percaya adalah Kristus Yesus. Dakola maniru bogasna. Dakola maniru bohaparlakanna tampak luarnya. Tetapi setiap gerak hidupnya dipanggil sebagaimana dengan Kristus. Menggambarkan Kristus. Pahado parohaun ni Kristus. Didok na parjolo. Atipe rupa ni debata di ibana. Dada songon na didobo dirajumi rohana tudus nai tu debata. Atik pe rupa ni debata di ibana. Rupa ni debata adong di bagasan Kristus Yesus jala Kristus Sido debata. Alai dirajumi ibana dang nagabi si pertahanot tonoton dang nagabi kekehibana molo debata holana digijang. Alai idaota adong prinsip menanggalkan kemuliaan. Adong prinsip di bagasan nguluna bohado posisi menempatkan kepada paling rendah untuk mendapatkan peninggian paling tinggi. Molo di hata aslina didok kata basis itu adalah tempat paling rendah dan anabasis tempat yang paling tinggi. Karena ke dalam kehidupan kita manginang jojo do masa di bagasan guru tak maul hita mananggalhon na adong di hita. Maul hita mananggalhon posisi tak. Apapun dalam hidup kita susah untuk menanggalkan itu, makanya seringkali terjadi dalam hidup kita ada sindrom intermediar. Tokinai periode nama seksi. Daki tua beau inna muse. Dang dihargai beau. Sotu ngarong songoni hita. Urang ngarong sindrom. Lama tua daging. Tokinai dang menjabat beibana sebagai kepala. Ada kepala beau. Moru sangapu. Lama tua hita. Lamaol nenget nama makatai aso di BGB au. Dangar gabe au songona tua-tua. Sindrom. Kristus Yesus melihat dalam hidupnya walaupun dia adalah Allah tetapi tidak mempertahankan dia berada di atas tetapi dia datang ke bawah
untuk direndahkan serendah-rendahnya. Ini yang menjadi pelajaran bagi hidup kita. Bagaimana kita mampu ditempatkan serendah-rendahnya, bukan untuk dilecehkan. Alai dauta di Minggu Palmaru misa diri. Amanginang. Begitu masuk Tuhan Yesus ke Yerusalem. Suri halak patibuh ni bana Hosiana Hosiana. Alai pigari mangihut persilakon ibana. Napa duaon didok tiruan dada hola mananggal hon. Na adong di bagasan ngului. Alai didok di rumari do dirina. Di rumari dirina. Amanginang idauta di bagasan hata ni debata sadarion. Mangarumari diri. Ekonesen. Mangarumari diri. Memindahkan dari tempat yang seharusnya kepada tempat yang lain. Dari inganan na seharusnya tu inganan na asing. Odo mangarumari diri. Di rumari do dirina jala disolukor rupa ni hatoban. Disolukor rupa ni hatoban. Prinsip manusia adalah bagaimana hidup untuk naik, selalu naik, selalu naik. Tidak pernah mau mengalami prinsip untuk menjadi turun seturun-turunnya. Tetapi Yesus menggambarkan bagaimana keselamatan itu dari bawah yang terdalam sekali akan muncul suatu kebaikan yang luar biasa, yaitu keselamatan dalam hidup kita. Di Minggu Palmarumon, bohado hita meniru songon Kristus Yesusi. Na ulu gabi hatoban ibana. Na ulu gabi pelayan ibana. Na ulu gabi hamba. Saya didok Tuhan Yesus do. Nasa nagiot rohana di patibbo ibana magabi parhobas ni donganna. Ibana magabi pelayan ni donganna. Majauhi tadi Minggu Palmarumon. Bohado hita. Amanginang, tak salah hita makubasi inatata, tak salah hita makubasi ianakota, tak salah hita makubasi amatata. 3% maison, naulu amatam, mabain idahatu inatana. Nah, buado inang, yaro dibain amata idamuna, nah, ya tiki marsahid, iro masih oldo hamu ibain amatamuna idamuna, Panang sebaliknya, anggo amai ko si hobasa dui. Iro? Dangulu ibana di makubasi, alai ikon si hobasan. Satu tantangan dalam hidup kita. Kita ingin dilayani, tetapi tertutup hati kita untuk melayani. Kristus merendahkan dirinya untuk melayani.
melayani itu bukan sesuatu aib dalam hidup ini. Ketika kita memberikan makan istri kita, menyendokkan nasi, memberi minum, nga DKI ibana, dangi. Nga talu be benderan amat tai, ay bering maba, nga amat tai marhubas, tidak amanginang. Rikot dosa sahali, buat otai, patudu holong ni rohata, patudu sihol ni rohata. Molo naing hodi hobasi bae matiruan ngolum makobasi parculo. Ido di bae Tuhan Yesus. Dihobasi ibana akasisiana, dihobasi ibana kanasing asa marhua. Asa dohot nasingi makobasi. Di rumari ibana do dirina disolukun rupa ni hatoban. Gabe suman tu jolma do ibana jada rumang jolma dapot ibana. Rumang jolma dapot ibana. Nampe debata ibana alai bohaha rohaun ni jolma. Bagaimana karakteristik manusia itu terdapat dalam Kristus Yesus. Dia merasa sakit, dia merasakan bagaimana sebagai manusia yang menderita. Tetapi kita perlu ingat, dia tidak jatuh ke dalam dosa walaupun dia sebagai manusia. Sampai gabe jolma ibana alai dang lohot dosai di bagasan ibana. Dan pasi dohot ibana tu bagasan dosai. Nungi dipatu toru do dirina nagabe pangoloi. Tirua dia muse. Na di pabura songon parohaun ni Kristus Yesus. Ima roha na mangului. Roha na mangului. Songon di bona nakin amang inang. Mauldo dihita roha na mangului. Molo halak rohana mangului di bagasan nguluna totu ikon adong do hau duhon. Ikon mampu do ibadah menanggalkan keegoisan. Ai molo di dokpe, molo adong di tonga-tonga ta, nama dok siolo inna, bohado siolo. Tentu makirim doa alak na tua-tua nama bain guarna siolo asa mangului do ibana. Asa unang takang ibana, asa unang uduk ibana. Didok di bagasa turpukon mangului do Kristus. Nampai menderita ibana, nampai dibereng ibana ikon amatean do ujungna mangului do ibana. Dia bukan pasrah, dia bukan menyerah pada keadaan, tetapi dia tekun untuk sampai kepada tujuan. Dia nunut untuk sampai kepada tujuan, sampai menderita ibana. Ngolut tapi songoni, bohado ngolu ni halak na persiai, roha na mangoloi ibana. Ketaatan, kesetiaan penting sekali bagian daripada iman kita. Di tengah-tengah persoalan hidup banyak sekali yang menawarkan serba instan dalam hidup kita untuk memunculkan keegoisan kita,
membangkang dan tidak setia. Di jauh hitam di Minggu Palmaron, sai rohana mangului mana tubuh di bagasan rohata. Rohana taat, rohana setia. Manang dia pe paru kilom munuai ngamanginang. Mangului di bagasan ngulum, mangihutot silangi. Ida ma, dang marisuang perdalanan ni silang na nituho mi, dang marisuang rohana mangului, ay ditikina kebenaran itu akan nyata. Sarupa doi songon na dipudinakin, na dijolonakin. Dung tiurari, dung boi idaun, oh unggas do HP. Kebenaran waktunya akan nyata. Hidup kita juga demikian. Kita akan dinyatakan kelak. Ketika kita setia, kita akan dinyatakan kelak sebagai orang-orang pemenang yang telah menerima keselamatan dalam Kristus Yesus. Alani ikonadung do rohana mangului di bagasan nguluta. Mararupon akaparu kilun ni ngulutai. Di ayat sia dohot 10. Alanido di patibo de bata ibana. Jala di basa-basau tibana goar na sumurung asa nasa goar. Asa sobatu goar ni Yesus. Nasa ulu ni tot na di banua gijangi. Dohot na di tano. Nang na di toru ni tano. Amanginang isom mana berlaku nakin padohan penempatan diri paling rendah, paling dalam serendah-rendahnya atau kata base untuk mencapai penempatan paling tinggi, paling setinggi-tingginya atau anabasis. Nasa napatutoru diri patiboon ni debatado ibana. Unang taripu di bagasan nguluta. Molo halak napatutoru diri. Ai horo atong saya lebek-lebek kok saya dipatutoru ho dirim. Gabe didigi-digi ho. Ulu sifat amasa songoni di bagasan nguluta. Ala tapatutoru diri ta. Ala mengalah hita. Hirana saya didigi-digi. Ala ingok ma. Nasa napatutoru dirina. Ditikina dipatibo di batado ibana. Mari kita dalam hidup kita melihat ada waktunya kita akan ditinggikan Tuhan ketika kita memenangkan hidup yang merendahkan hati. Hidup yang menempatkan posisi di bawah. Hidup yang menempatkan sebagai pelayan. Parhobas. Hidup yang menempatkan hidup dengan lemah lembut. Di waktunya dia akan ditinggikan dan dihormati. Masa dosongoni amanginak. Uludo dung salpu hita. Goartaido diingot. Bereng ma. Songon amatani siadui nalabohi. Au sugari adong amatai. Dema dosude. Ditiki mangulu hita, ulu si songon si palit cem dibain. Unang tiru amatan siadui lebek-lebek. Alai duk suarong ibana.
olodo madok au sugari adong amat tani serui demak doi. Di waktunya Tuhan akan meninggikan. Jala di Papua di ayat 10 sada. Yesus Kristus do Tuhan bahen hasangapon ni debata. Apapun yang dilakukan oleh Tuhan Yesus dalam kesetiaannya, baik dia menjadi manusia, baik dia menderita, baik dia mati di kayu salib, adalah untuk kemuliaan Allah. Atau nasa nataula di bagasan ngoluta, naing mai gabe hasangapon ni debata. Hidup kita dipanggil untuk menjadi kemuliaan Tuhan. Dan hidup kita itu berharga sesungguhnya. Karena hidup yang berharga, mari kita pakai. Hidup yang berharga itu meniru Kristus Yesus. Role model kehidupan kita adalah Kristus Yesus. Teladan hidup kita adalah Kristus Yesus. Belajarlah menanggalkan diri. Belajarlah menanggalkan keegoisan. Belajarlah menanggalkan hasangapon. Tading jala pesat dosude molodung salpu hita. Tading do pangkatta. Tading do hamoraota. Tading do hagabeota. Tading do hasangapota. Dang rikot ta homol-homoli. Naing marguru hita di bagasan ngoluta. Gabe jol mana setia. Gabe jol mana patutoru diri. Na gabe jol mago halabohon. Jaladang mari suangi ditikina pati boon ni debata dohita. Marhite samingguon paihuti-huti tanama boha panaunon ni Tuhan Yesus. Dinalau mati ibana di hau pinar silang. Tapai tihut nang ulau nahuhom di pukul 2. Patu paut tadi tonga-tonga ni huriata. Marulau nahuhom. Marite malam pasyo 3 hari. Jumat Agung. Dohok marulau nabadia. Taparadi marohata laho majalo parpadanan nabadia manginang. Yas marohata. Yas nang pikirata todita. Mangorom diri mahita. Lau mangarade majalo parpadanan nabadia. Jala terenukon. Boha panaunon ni Tuhan Yesus asa malua hita. Bahwa penderitaan na asa daputan keselamatan ngoluta. Jala idauta marhite. Buah-buah ijuk. Hehe ibana. Sian namate. Jala marulu-pulu pita. Di minggu Paskah. Marulu-pulu pita haduan. Mangida bahwa Kristus naung hehe. Atong songon parohau ni Kristus Yesus ima parohauta garu pahari ainunga ditobus sita marhite hamamatena di hau pinar silang. Selamat menyambut pasion. Tuhan Yesus memberkati. Amin martang yang mahita. Maulia tema ali Tuhan dipakulingi jala ditugu-tugu ho hami
di Minggu Palmarumon mangida akapanaunon ni Tuhan Yesus asa naing ngulu nami songon parohaw ni Kristus Yesusi lau mangadupi akasitaunon di hasyanganon. Asa satia hami benget rohanami. Manang benahu adupi hami. Toktong do bahin hasangapon di guarmu nabadiai. Pasu-pasu ruas ni huriam. Di dia penasida. Tarlumobi na rap marminggu do tami. Di tonga-tonga ni bagas corom. Nang marhite live streaming. Leo sada ni roha di parumah tanggaw na sida. Leo dame las ni roha. Olo Tuhan na marbudu-budu ruas ni huriam. Sian danak remaja na poso nang keluarga muda pe. Dongani na sida Tuhan. Pasu-pasu na sida. Toktong maho Tuhan. Napatadahon habonaran ni hatam. Di parngulun na sida. Asa satia na sida. Mangului parsuruamu. Nangakan na tutuan nami pe. Dohot na di bagasan abaluon. Lansia. Nang akan na somarama somarina. Parmudu-mudu maalay Tuhan. Tugu bayan na porsyaw na sida makirim do pakko. Asa di baga sa pakirimon do pakko alay Tuhan. Marolopolop na sida. Pasu-pasu nang akapakubasyon. Di tonga-tonga ni huriam. Di bagasan sa minggon. Dinamarningot kami di panahon ni Tuhan Yesus. Di malam pasyon, Jumat Agung. Dohot di hayon ni Tuhan Yesus di Minggu Paskah. Para di rohan ng pikiran nami Tuhan. Asa upay uti-utami sudi. Mardo ngato pakirimon na mangulu. Asa mangulu haporsyon nami do pakko. Pasu-pasu nang akaruas ni huriam. Na di bagasan hamaulon ni ngulu. Homa Tuhan na mangalehon gugu di nasida. Homa napaluahon nasida siragam ni hagugutan. Homa Tuhan na mangaliw pakirimon na mangulu di nasida. Nang nadibaga sa parsahiton ganu marsada-sada ruas ni uriam napea di rumah sakit marang dibagas. Tuho mau pasatami Tuhan. Apeho matangamu na badiay mamasu-masu. Mangalihon hama malum. Mudarmu na durusi. Mangalehon hai saron di nasida secara khusus tu pantun Utabarat MC Mamora Firman Siagian nang Sintua Jesina Utagalung Nyonya Sianturi Borusibuya Susi Maulina Sinambela Insinyur Dinar Panjaitan Willianter Manurung Nyonya Sirait, Rosida Boru Butar-Butar, Batuara, Tambo Sutapea, Iskia Marbun, Jackson Simare-Mare, Monica Hutagalung, Francisca Togatorop, Parulian Rumah Horbo, Romi Samosir, Diego Jovian Utauruk, Nyonya Utapea Boru Sinurat, Nyonya Siani Parboru Simatupang, Sintua BP Siregar, Nyonya Sinaga Boru Simbolon, Rumintang Boru Tasoid, Matthew Manurung, Las Maria Boru Panjaitan,
Nyonya Tobing Borumanik, Stephen Sibagariang, Desi Natalia Siahan, Siti Mawar Boru Silalahi, Randy Simanjuntak, Sintua Evangelis Nyoyate Pasaribu Boru Sianipar, TP Simanjuntak, Sorta Pangihutan Sitohang, Nyonya Siregar Boru Papahan, Nyonya Raja Guguk Lamtan Boru Simanjuntak, Asudungan Utahayan, KM Siombing, Nyonya Silalai Boru Samosir, Jeremiko Andi Haposan Luban Tobing, Nyonya Tobing Boru Sinambela, Sarli Samosir, Rinto Manurung, Robin Naik Pasaribu, Balaujong Pangaribuan, Baster Manurung Boru Aruan, JM Syahan Boru Pardede, Amang Sintua SP Hutasoit, Alia Manami Debuana Gijang, Ho mana mangaramuti nasida, menguduti hosahanguluan, menambahi hai pason di pamatang nasida, asa tarbain nasida, ro rabdo tami memuji-muji pasangapun guarmu nabadiai. Nang ruas ni huriam, na di bagasan habot ni roha, si maroham Tuhan, apuli, jalatukoli maha, sudah keluarga natinading ni amanami hot uli manulang pasu-pasu nasida apuli keluarga tarlu mobi di manugoton ali Tuhan sahat barita naung jumolo inanami inang Nyonya Sintua Berlin Manurung Boru Panggabean si maroham Tuhan. Apuli keluarga ni naposom mamang si tua Berlin Manurung. Oh ma Tuhan, nama dongani nasida dihabot ni rohai. Tarlumobi nang diamanami amang panggabean. Toktong do tiopomu tangan nasida. Unang lilu hapor seaun nasida. Nang aka anak kon nasida na itadikon. Si maroham dongani Tuhan lehon gogo nasiako samar gogo nasida di parsirangan pardagingoni jalahot makirim dopako ay pahiom mudo sugut salut namate di bagasako lau bongot tu bagasan harajaun namanoktongi. Atau ngali Tuhan jalo maparsobao nami pamujion nami di bagasan Kristus Yesus martangia kami. Amin. Marede hita sian bukede nomor 725. Asoman hamun
Rade mahita jongjong salut. Tabasama piliata tuadu pani di batata pauduk marohata martangiang mahita. Ali di bata manami na di banagicang hodo haroro ani salut silon lehon na dinggan. Dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasatami masiana ni lehom mito hami pelian nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa huparhasia kami peleanon. Patibulon narajaonmu di tonga-tonga di huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang nisilen dehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banagijang say pinarbadia ma goarmu. Say ro maharajaonmu. Say saud malomon ni roham di banatongon songon na di banagijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Say samadu sanami songon panisanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame dohot las ni roha jalo hamu ma pasu-pasu sia Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma bohina tuho jala sima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasaur romadamena tu todim. Amin. Amin, amin,
Toje